Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идикылеит Белгородтәи аҳәынҭқарратә атехнологиатә университет аректор Сергеи Глаголеви адкылара аиҿкаареи напхгараҭареи ринститут адиректор Сергеи Булгакови. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит аҵарадырреи ареспублика аҵаратә усҳәарҭақәа рҿы азанааҭ алхреи рганахьала аусеицура иазкыз азҵаарақәа. Признателен вам за то, что уроженцы Абхазии получают в вашем учебном заведении образование, качественное образование. Это уже несколько десятков, около 80 ребят по тем специальностям, которые у нас здесь востребованы. Готовы продолжить нашу совместную работу. Ещё раз добро пожаловать в Абхазию. Абар шьҭа хәышықәса ҵуеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрреи Белгородтәи ауниверситети аимадара рыбжьоижьҭеи. Есышықәса ари аҵараиурҭа Аԥснынтәи астудентцәа ҭалоит. Амш иалагӡаны аҵара аминистрраҿы Инал Габлиеи асасцәеи еиԥылеит. Аминистр иазгәеиҭеит Белгородтәи ауниверситет ишоунашьҭуа ҳтәылаз ихәарҭоу аспециалистцәа. Такие специальности, как строитель, архитектор, инженер, актуальны как никогда в Республике Абхазия. До сих пор следы войны у нас ощутимы. Поэтому такие специальности, которые есть в вашем университете, они для нас крайне важны и ценны для воспитания нового поколения специалистов, которые будут возрождать нашу экономику. Белгородтәи аҳәынҭқарратә атехнологиатә университет Урыстәыла иреиӷьу аҵараиурҭақәа 50 ирхыԥхьаӡалоуп. Уаҟа аргыларатә комплексқәеи аргылара аиндустриеи рзы аспециалистцәа азыҟарҵоит. Ҳазҭагылоу аамҭазы ари аҵараиурҭаҿы Аԥснытәи 80-ҩык астудентцәа аҵара рҵоит. Спектр специальностей, где мы готовим выпускников и специалистов для Абхазии, с каждым годом всё время расширяется. В этом году у нас появились первые студенты и на информационной безопасности. Очень рады тому, что и в этом году есть достаточно приличное количество ребят, да, желающие, которые к нам приедут. Мы 45 бюджетных мест для них зарезервировали, поэтому с нетерпением ждём. Все специальности, которые мы готовим, я уверен, будут востребованы здесь. Поэтому я думаю, что мы сможем подготовить замечательных ребят для вашей промышленности и народного хозяйства. Аиԥылараҿы иазгәаҭан аринахысгьы аимадара арӷәӷәареи аҵара иҭало рзы алшарақәа раԥҵареи рзы аусурақәа ишрыцҵахо. Дело в том, что ребята, которые выпускаются из ваших образовательных школ, достойно чувствуют на нашем образовательном пространстве. В основном ребята имеют тягу к знаниям. И мы хотели бы продолжить дальнейшее сотрудничество и в области олимпиадного движения, чтобы ребята могли адаптироваться к условиям российского образования и чтобы мы могли подготовить достойную смену студентов. Спасибо. Ҳтәыла аҵареи абызшәатә политикеи рминистрраҿы имҩаԥысыз аиԥылара ахыркәшамҭаз акыр шықәса русеицуреи реимадареи рзы Шухов ихьӡ зху Белгородтәи аҳәынҭқарратә атехнологиатә университет ахьӡала Инал Габлиа ианашьан ахԥатәи аҩаӡара амедал. Аминистр асасцәа аҳаҭыртә шәҟәы ранеишьеит, иара убас агәаларшәагатә ҳамҭақәа еимырдеит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.